Jenesis Peruak 31. Pe peireige raw gaibe sam: Labanbe dagene Jakobbe pakbe. 1. Labanbe name ’mpeumi ramme ne, Jakobbe ne anui peu gu kebambe ramme leine lukam de lei, zai anui peu gu keheube ramme gene aigumbe keheube pa ngau de lei, kacheube Jakobbe seu di de lei. 2. Zai besua'ngka gum â Labanbe ne pechu ’nchâ tâ di de lei be Jakobbe ngaupat ti de lei. 3. Chidadege Tingwang ne Jakobbe je, Ning peu benai ning kiduîme lungbe ram ’mbe helatwang dai de zu lau, zai ning dage I bam gu lei, acheu bei de lei. 4. Chidadege Jakobbe ne samlâng gai ze pe gu kaurui ramme kadeteube bâm pening kâm ge Rakelle benai Leale je kûwang gai de lei. 5. Zai pa ne penai je, Besua'ngka ge achu ka'nchâ gum ze chuna â ningnai peu ne achu ’nchâ tâ di de lei be I ngau de lei, kane a peu Rapeu a dage nguabam lamui rei lei. 6. A ran leine ne ningnai peu guâ I ’nggua gai de lei be ningnai â chî lei. 7. Acheu bei sede ningnai peu ne achu chua ze a hî ngaurabe gene lua 10 tewkeli ’ndi de lei. Kane achu tew'nsia ra Hera ne pechu lun mak tai de lei. 8. Pa ne pe giak taureu-reube ze ning hî hang de lei ze acheu bei zai â kaurui ramme leine ne pe giak taureu-reube ramme ’nnia diak kai di tai lei, zai pa ne pe giak peririkbe ramme ze ning hî hang de lei ze acheu bei zai du kaurui ramme pe giak peririkbe ramme ’nnia diak kai di tai lei. 9. Aigum ze ningnai peu gu kauruidung ze Hera ne lutat lu chiramme ze achu pei gai bei de lei. 10. Kaurui guabe ting ge a mik raklep chu gai de lei, zai a mang gene kauruidung peireige kemei'nsei ramme pe giak pungbe taureu-reube zai peririkbe ramme ne kumrua bambe I ngau de lei. 11. Chidadege a mang ka'mmibe gene Hera gu tinggîm angel'mpeu ne achu, Jakobbe, ze kacheu de lei. Dadege I ne, Aige I la lei, ze kacheu de lei. 12. Chidadege pa ne, Ning mik rakpat ze pie gai ni lau, kemei ramme pedung ruage ’nsakrua ze kumrua bambe leine ze pe giak pungbe taureu-reube zai peririkbe ’nnia de lei. Ning peireige Labanbe ne tâtewbe ramme leine I ngau kam lu daseu. 13. I â tingchu tum ge nang taudui ’nnuk kai ze a dage deseukaibe bâm Bethel Rapeu lei, chunage zuachu zu lau, aipau dei gene zuapat ze ningchu lungkeugaibe heram ’mbe helatwang dai zu lau, ze kacheu de lei, ze kacheu de lei. 14. Chidadege Rakelle benai Leale ne pechu kak ze, Anai peu ki ge hedam mei nune mi heura mei ze anai hangge ’nsak kai ze la semei? 15. Anai je â hesangme je gum ze pa ne chak kai mak semei? Pa ne anai je zua lu, zai anai hang peibe rangkâng ze du pa ne tew'ngga kam ’ndi daseu. 16. Anai peu dagene Hera ne lutat ’ndibe heura ramme leine anai benai anai name gu chang de lei. Chunage chidaze ningchu Hera ne ’ndaikau rang gai mei be chize tew zu lau, kacheu de lei. 17. Dadege Jakobbe zuachu lu, zai pe name benai pe nâume je put hu ching ge kai de lei. 18. Zai pe peu Isaakbe tailam Kanaanram ’mbe tat ra hangge, Paddan-aram ge pa bambe ting gene pe gu kaurui ngaulube zai pa ne ’ngkut ’ndingpatlube kauruidung leine kum tat ti de lei. 19. Labanbe â pe gu meligeu chiap ra tat ti de lei, zai Rakelle ne pe peu ki gu hera ramme kahega de lei. 20. Zai Jakobbe ne Aram'mpeu Labanbe je chua ’ndi de lei, pa pak te ra ka'nning lei be pechu salia mak dadegeu. 21. pe gu kebambe leine tei lu pak'mbiatat ti de lei, zai zuachu ze Euphrates geuki katat ti de lei, zai Gileadram peloaram ’mbe tatzua di de lei. Pe peireige Raw Gaibe Sam Jakobbe je Labanbe ne Guaka'nchube. 22, Jakobbe pak ti de lei be pakechumbe mai dege Labanbe je rang gai bei dadege, 23 pe kiduîme pe sikiname je ngua lu, hezie sena pechu gua'nsatat ze Gileadram peloaram ’mbia pe chai guachaptat ti de lei. 24, kane tingmuî ge pe mang gene Aram'mpeu Labanbe dage Hera ne wang lu ze pechu rang gai ze, Jakobbe dage keyibe sam mei nune kesiabe sam mei be samkie kat du nang sa gai mak ra lei be ’nting le lau, ze acheu bei de lei. 25, zai Jakobbe je Labanbe gua'nsa chang di de lei, zai Jakobbe â peloa'ntum ge pe gu paîki liâm gai lu bam lei, zai Labanbe â Gileadram peloaram ge paîki liâm gai lu bam de lei. 26, zai Jakobbe je Labanbe ne, Nang achu duai zai herei gene nîm'ndime je gum ze a na ’mpuimi ramme je nang ne nguatattibe ze a peireige nang ’ndaikau tew gai lau? 27, ’ndaitew ze nang ’mbaipak, zai achu duai, zai achu mâ de ranglia mak lau? Chidezai hesuiyibe benai heleutewbe gene ’nsum benai ’nrabung tei lu ningchu gepau gaibe ra hangge zeu? 28, zai I a na ’mpeumi ramme benai ’mpuimi ramme je kageputbe gene gepau gai ra ’ndaitew ze nang achu pei mak lau? Chunage kemiebe tâ nang tew gai de lei. 29, ningchu tew'nsiarabe rezie a ba ge lamui de lei, kane ’nzimai tingmuî ge ning peu Rapeu ne achu rang gai ze, Keyibe mei nune kesiabe mei du Jakobbe peireige sa gai se lau, ze kacheu de lei. 30, zai chunage nang ning peu ki je huibe ziegene tat ti de lei, kane a gu hera ramme ’ndaitew ze nang kahega lau? kacheu de lei. 31, Labanbe je Jakobbe ne kak ze, Ning name ’mpuimi ramme je ’nchi-chî ne a dagene nang ne suttat te ra gum I ning gai lu hingdibe ziegene de lei. 32, mige dagene ning gu hera ramme peudau dizai â pechu peize ring ra mak lei; anai sikiname bambe suagene ’ndaikau ning gu I ne tei'ndibe la mei be pie lu ze chize tei le lau, ze kacheu de lei. Chiramme Rakelle ne hega ’ndi de lei be Jakobbe â chî mak dadegeu. 33, chidadege Jakobbe gu paîki ge Labanbe tatgut kai, zai Leale gu paîki ge gut kai, zai ka'ngguapui kena gu paîki ge gut kai de lei, kane mâ de peupat mak tai de lei. Zai Leale gu paîki gene pa pat lu Rakelle gu paîki ge gut ti de lei. 34, zai Rakelle ne pe ki gu hera ramme ze tei lu, puthuching ge bâm lungge kai lu pe peireige ’ntauchim ’ndi de lei. Labanbe ne paîki peutuipik kai lu, kane peudau mak te lei. 35, zai pe peu je pa ne rang ze, Ning masuage I sapchuchi lak tibe ziegene a pau je peize pe ra ta se lau, a dage I a ni siabe la daseu, ze kacheu de lei. Chidadege pa peurua gai ze pe ki gu hera ramme peudau mak tai de lei. 36, chidadege Jakobbe pe lumpum di ze Labanbe je geikang de lei. Jakobbe ne Labanbe je, A mâu ’ndaikau la lau? A gu hemui ’ndaikau lau, nang achu gua'nchumiebe zeu? 37, a gu merua ramme getaipi kam gai lube chângge ning ki gu merua ramme ruage gadibe ’ndaikau peudau lau? Anai hangna kakge samram ra hangge ning sikiname benai a sikiname kakge kai le lau. 38, ning dage I tingkum 20 bam de lei; ning gu melipui ramme benai kemeipui ramme penui na lung'nsiadibe tew me lei, zai ning gu kauruidung gene meli'nsei ze du I langtew me lei. 39. Hekaune ne tewchat ’ndibe â ning dage I teiwang gai mak te lei, chi gadibe mî ze I ne ka'nzua de lei. ’Nrimbe ting gene mei nu tingmuî gene mei ze hegatat-tibe ze a dagene nang ’nzuakie de lei. 40. Chigum ze I bam de lei, ’nrimbe ting ge kellumbe tat lie, zai tingmuî ge hetâ ’nggi ze, zai jeikeu lak ze bam de lei. 41. Aigum ze tingkum ’ngkai ning dage I bam de lei, ning na ’mpuimi hangna hanggene tingkum 14 ning guâ ’nggua, zai ning gu kauruidung hanggene tingkum seruk bam gai de lei, zai I tâtewgaibe hî ramme nang ne loa 10 tewkeli ’ndi de lei. 42. A peu Rapeu, Abrahambe Rapeu, zai Isaakbe gu ’nnamgaibe a dage bam mak nung lai zai â a ba rua ze nang achu langpat kai sing leu gu de lei. Hera ne I kahereube liebe benai a ba ne tâtewhereugaibe ngau di de lei, zai ’nzimai tingmuî ge ningchu ’ngngiam bei de lei, kacheu de lei. Pe peireige raw gaibe sam, Jakobbe benai Labanbe kakge samriagaibe. 43. Chidadege Labanbe ne kak ze Jakobbe je, ’Mpuimi ramme ze a na ’mpuimi ramme da, kauruidung ze a gu kauruidung da, zai napoine ramme ze a gu napoine ramme da, zai nang ngaube ramme leine ze du a gu de lei; kane nemai ge ai a na ’mpuimi ramme zai penui ne lungkeugaibe na ramme je ’ndaikau I tewgaichi dui lau? 44. Kei, samhatbe tew gai kei lei, zai chize ne nang benai anai kakge peize sakki chang ra de lei, ze kacheu de lei. 45. Chidadege Jakobbe ne tingchukâng tei lu chibamrabe hangge sum gai de lei. 46. Zai Jakobbe ne pe sikiname je, Tingchukâng ramme kua'ndui gai lau, ze acheu bei de lei. Zai penui ne tingchu ramme teiwang lu kua gai bei de lei, zai chi tingchu kuagaibe tum gene penui mâ-teu de lei. 47. Chize Labanbe ne Jegar-sahadutha ze ku de lei, kane Jakobbe ne Galeed ze ku lei. 48. Labanbe ne, Nemai ge nang benai anai kakge ai tingchukâng zene sakki chang de lei, ze kacheu de lei. Chipauziegene chize pe ji Galeed benai Mizpa ze pa ne ’ntak kai de lei. 49. Zai pa ne acheu sa ze, Nang benai anai kakge, anai kat-kat dagene bamchâm ze bambe luage peize Tingwang ne reî ze bam lau. 50. A na ’mpuimi ramme je nang tewkahereu mei nune a na ’mpuimi ramme bambe peireige kêdabe kau ramme je du ning nâu hang lu mei dizai â mî de anai dage ga se du nang benai anai kakge Hera ne sakkitewbe chî le lau, ze kacheu de lei. 51. Zai Labanbe ne Jakobbe je, Aipau tingchu kua benai tingchu sum nang benai anai kakge I kai'ndibe pie le lau. 52. Aipau tingchu kua zene sakki de lei, zai aipau tingchu sum zene du sakki de lei; kat-kat je tew'nsiarabe hanggene ning tailam aipau tingchu kua ze I tat'ngkapat mak ra, zai nang du aipau tingchu kua benai tingchu sum gene a tailam tat'ngkapat mak ra hangge zeu. 53. Abrahambe Rapeu zai Nahorbe Rapeu, penui peume Rapeu zene peize anai kakge samram lau, ze kacheu de lei. Chidadege Jakobbe ne pe peu Isaakbe kakellumbe Rapeu ziegene deseu gai de lei. 54. Zai peloa'ntum ge Jakobbe Hera tew gai de lei, zai pe sikiname je tak teu ra kû gai de lei, zai penui tak tew gai lu chipau deiloa'ntûm ge kau zei gai di de lei. 55. Hechua sun ’mpuimi kena je keput kai lu, zai pechâme benai pe na ’mpuimi kena je keput kai lu ze penui je ’nnam gai de lei; chidadege â pa rimna tat ze pe ki lam helat wang dai di de lei. Jenesis Peruak 32. Pe peireige raw gaibe sam, Esaube je hedau ra Jakobbe kedâkuabe. Jakobbe pe gu ’mpuî luî tat ti de lei, zai Hera gu tinggîm angelme pechu kahedau de lei. Zai penui je Jakobbe ngau lu dege pa ne, Aize Hera gu hereikangme de lei, kacheu de lei. Chipauziegene chipau bâm ji ze Mahanaim ze pa ne kû gai de lei. Zai Jakobbe ne pe sipeu Esaube Seir dei Edomram ge bambepeu tailam tat ra hepâupaume je langtua gai ze, penui je acheu geteilia gai ze, Aigum ze a pau Esaube je ningnui salia ra lei: Ning guâ ka'ngguapeu Jakobbe ne aigum ze rang lei, Labanbe dage I reu ze bam de lei, zai chuna riâ chang ze bam de lei. Zai a dage getumsei ramme, hekunmerângne ramme, kaurui ramme, zai ka'ngguame ’mpuimi benai ’mpeumi lamui lei, zai a pau dage pau'ntua gai ra I lang gai de lei, chidezai ning mikngau ge a peireige ning suiyibe ngau le ra hangge zeu, ze acheu zeu, ze kacheu de lei. Zai hepâupaume Jakobbe tailam helat wang dai lu, acheu sa ze, Ning sipeu Esaube tailam anui tat te lei, zai ningchu hedau ra pa wang mui de lei, ziemmena haî medaime je ngua lu zeu, ze kacheu de lei. Chidadege â Jakobbe hing-desang di ze pe lung hereu di de lei, zai pe dage bambe ziemmena zai kauruidung zai getumdung ramme benai puthu ramme je bâuna ’nzipâng gai de lei. Acheu sa ze, Bau kat dage Esaube wang lu tew'nsia lêuzai â ’nsakkaibe bau ze â pak te ra de lei, ze kacheu de lei. Zai Jakobbe ne sa ze, Hei a peu Abrahambe Rapeu, zai a peu Isaakbe Rapeu gau, ning ram ’mbe zai ning kiduîme lam helatwang dai zu lau, dezai ning hang mâ keyibe I tew gai gu lei, ze kacheube Rapeu gau, ning gu hungka'ntipbe leine benai ning gu lungsangtewbe ze ning guâ ka'ngguapeu je nang teiliabe cheilangbe riâ du I â ngaubuimakbe kau lei; a gu hetui runne tei lu aipau Jordan geuki I kapat te lei, zai chunage â a gume bâuna la de lei. Ning dage I kie lei, a sipeu Esaube ba gene achu lupat kai lau, pechu I hing daseu, anui ’nteumena zai hepuime benai penui name je pa ne gîchat kam gai mak ra hangge zeu. Kane nang ne acheu ze rang gai ze, Keyibe ning hangge I tew gu lei, zai ning chaname sungkling gu hegitmoî ne misongga seikamlak bambe gum ze bam ra tew gai gu lei, kacheu de zei lau, ze kacheu de lei. Chidadege chige chipau mai muî â pa reu de lei, zai pe dage bambe gene pe sipeu Esaube hang kela pei ra, kemei meleu haî na benai kemei ’nsei ’ngkai, meli meleu haî na benai meli ’nsei ’ngkai, tungduitewbe pethupui himreu benai bepoine ramme, getumpui hedai benai getumsei kereu, hekunmerângpui ’ngkai benai besei kereu pa lupat kai de lei. Airamme ze pa ne pedung-dung tewchâm kam lu ze pe guâ ka'ngguame ba ge pei gai de lei, zai pe guâ ka'ngguame je rang gai ze, A sua raîtatchu lau, zai pedung ramme kak teichâm kam gai lu tat lau, ze kacheu de lei. Tatpat raî rapeu je pa ne geteilia gai ze, Ningchu a sipeu Esaube hedau lu ’nneu ze, ‘Ningnui châu gu me lau, ningnui ’ndai ’mbe tat ra lau, zai ningnui suage airamme bambe ze châu gu lau?’ ze acheu dezai, nang ne, ‘Airamme ze ning guâ ka'ngguapeu Jakobbe gu lei; airamme ze â a pau Esaube hangge kela langgaibe kau de lei, zai pa du anui chai ge pat lamui de lei,’ cheu be lau, ze rang gai de lei. Nang ne, ‘Airamme ze ning guâ ka'ngguapeu Jakobbe gu lei; airamme ze â a pau Esaube hangge kela langgaibe kau de lei, zai pa du anui chai ge pat lamui de lei,’ acheu be lau, ze rang gai de lei. Chipau luigum ze pakenabe benai pakechumbe bau zai kêdame kauruidung chai suitatme leine je getei gai ze, Esaube je ningnui hedau dezai aipau luî ze ningnui sa ra lei. Zai ningnui ne, ‘Ning guâ ka'ngguapeu Jakobbe du anui chaige pat mui de lei,’ ze acheu lau, ze rang gai de lei. Pa ne, A suage langtuagaibe kela zene pe suitewmi gu lei, zai pechu I ngauhedau gu lei, pechu hedau ra achu lun gai leu gu lei, ze pa ’nninggaibe ziegeneu. Chidadege pe gu kela ramme pa sua ’ntua ze tat ti de lei, zai pa du chipau mai tingmuî ge tejeîbâm ge kau jeî gai de lei. Pe peireige Raw Gaibe Sam Peniel ge Jakobbe Kahepuabe. Chipau mai muî ge pa chu lu pe nâu hangna, pe guâ ka'ngguapui hangna, zai pe name hang 11 je ngua lu Jabok geuki depiau gene kapat ti de lei. Pa ne penui je ’nggeuki nguagepaupat kai de lei, zai chigum ze pe gu kebam leine teikapat kam kai de lei. Zai Jakobbe â pe runne bam kahekap te lei, zai hangkatpeu ne pechu hepua tingba pak kai de lei. Chipaupeu ze Jakobbe je pa duîlak te lei be chî lu dege, pa ne Jakobbe ’ngkuagetâu bei de lei; dadege pechu kahepuabe luage Jakobbe ’ngkuakeringî di de lei. Chidadege pa ne, Tingba di da ze achu ’mpat kai zu lau, kacheu de lei. Kane Jakobbe ne, Achu nang ne ’nnam gai makchaine â ningchu I ’mpat ra mak lei, acheu bei de lei. Dadege pa ne, Ning ji ’ndaikau lau? kacheu de lei. Zai pa ne, Jakobbe lei, ze kak te lei. Chidadege pa ne, Ning ji Jakobbe ze kû ta ra de lei, kane Israelbe ze kû ra de lei; Hera benai ziemmena je nang ne hepua ze duî lu daseu, ze kacheu de lei. Chidadege Jakobbe ne pechu, Ning ji achu ranglia ra I kiam lei, ze kacheu de lei. Kane pa ne sa ze, ’Ndaitew ze nang a ji ka'nneu lau? kacheu de lei. Chidadege chigene pa ne pechu ’nnam gai bei de lei. Chidadege Jakobbe ne chipau bâm ji ze Peniel ze ’ntak kai de lei, acheu sa ze, Hera je I ngauhedau lu da, acheu sede a keringbe â ’nzuak kai bei de lei, ze kacheu de lei. Pa ’ngkuasiadibe ziegene Peniel ge telua ze tatbe luage naimik pat ’ngngu di de lei. Chipauziegene chuna riâ chang ze Israelme â pa gechikbut ra â teu mak lei, Jakobbe ’ngkua gechikbut ra deîtau'ndibe ziegeneu. Jenesis Peruak 33. Pe peireige Raw Gaibe Sam Esaube je Jakobbe Kahedaube. Zai Jakobbe pe mik rakpat ze pie gai de lei, zai ni, Esaube wangleu de lei, ziemmena haî medaime je ngua lu zeu. Chidadege pa ne Leale benai Rakelle zai ka'ngguapui kena dage napoine ramme je ’njichâm gai de lei. Zai ka'ngguapui hangna ne penai name je ngua lu raîtat ra pa ne kai de lei; chipau chângge Leale benai pe name tat, zai chipau chângge Rakelle, zai pa hekapbe ge Josepbe ne tat ra kai de lei. Pa ne penui suage tat rai lu, pe sipeu taige wangchang mak tâne luasena kedei ge kei'ngkumkeu ze kellum ze wang de lei. Kane pechu hedau ra Esaube ne pak wangleu de lei, zai pechu pam gai lu pe guangtui ze kakeput te lei, zai penai hap kai di de lei. Zai Esaube pe mâ ’ngang rakchu gai lu, ’mpuimi ramme benai napoine ramme je ngau lu dege, pa ne, Aime ning dage bamme ze chaume lau? kacheu de lei. Jakobbe ne, Ning guâ ka'ngguapeu je Hera ne ka'nggiabe gene peibeibe name de lei, kacheu de lei. Chidadege ka'ngguapui kena penai name je ngua lu wangna lu ze kei'ngkumkeu gai de lei. Leale du chigum ze pe name je ngua lu wangna ze kei'ngkumkeu gai de lei, zai nâlangbe ge Josepbe benai Rakelle wangna lu penai kei'ngkumkeu gai de lei. Esaube ne, Aime bau I kahedaume bau ze ’ndaikau rimba rei lau? kacheu de lei. Jakobbe ne kak ze, A pau mikngau ge hesuiyibe ngau le ra hanggene lei, acheu bei de lei. 9 Kane Esaube ne, A dage misongga ze la de lei, a kinapeu gau, ning gu kebambe ze â ning hangge kai le lau, ze kacheu de lei. 10 Jakobbe ne, Mak lei, I ningchu kiam lei, ning mikngau ge hesuiyibe a peireige la lei, dizai â a gu kela a ba gene nang lû gai ra lei; pelingsing ze ning ju ngaube ze Hera ju I ngaube gum lei, chigum ze ka'nggiabe gene nang achu lu gai de lei. 11 A gu kela ning dage teiwangbe lu gai lau, I ningchu kiam lei; Hera ne achu ngau'nggia gai bei, zai misongga ze ngau lu daseu, ze kacheu de lei. Aigum ze pa ne pechu kiam de lei, zai pa lu gai de lei. 12 Chidadege Esaube ne, A nai ’mpuî ge tebeîtew'nduâtat kei lei, zai I ne ning suage tat ku lei, ze kacheu de lei. 13 Kane Jakobbe ne pechu, Napoine ramme â ka'nnube kau lei be ning pau ne chî lei, zai kaurui benai getum ramme tumbe poine ramme je I teleu ra chang lei, zai mai kat penui tat lei ’nggaka gai dizai â kaurui ramme leine chai kam gu de lei. 14 Peize a pau â pe guâ ka'ngguapeu sua â tat ’ntua rai de zu lau, zai a suage bambe kaurui ramme detat tak luî gene benai napoine ramme je ’ndui ze a pau dage Seir ge wangchang mak tâne kuai nen ze ’nduitat ra de lei, ze rang gai bei de lei. 15 Esaube ne, A dage bamme hanggesame je ning dage I sâudiak kai bet che lei, kacheu de lei. Kane pa ne, ’Ndaikau ka'nnangbe la lau, a pau mikngau ge pesuiyibe peize I ngau lau? kacheu de lei. 16 Dadege chipau mai ge Esaube â Seir ’mbe helatwang dai di de lei. 17 Kane Jakobbe â Sukkoth ’mbe tebeîtewtat te lei, zai pe ki hang tew gai lu, zai pe gu kaurui hangge hetiamki ramme tew gai de lei; chipau ziegene chipau bâm ji Sukkoth ze ku de lei. 18 Zai Paddan-aram gene tebeîtewmiebe luage Kanaanram ge bambe namdi Shekem ge Jakobbe yi ze wangchang de lei, zai namdi suage pe ki liâm gai lu bam de lei. 19 Zai pa hetiampaîki liâmgaibe kedei ze Shekembe peu Hamorbe name dagene rangkâng 100 ne lui de lei. 20 Chige herâtewbe bâm kuachu gai lu, chize pe ji El-Elohe-Israel ze kû gai de lei. Jenesis Peruak 34. Pe peireige raw gaibe sam. Dinale peireige ka'nngambe tâtewgaibe. 1 Zai Leale ne Jakobbe dagene lungkeugaibe na heleu'mpui Dinale ze chipau heram ge bamme ’mpuimi ramme je ’ngkiamie ra zuapat te lei. 2 Zai Hib'mpeu Hamorbe na Shekembe, chipau heram gu heguangsinpeu ne pechu ngau lu dege, pechu nîm lu pe dage jeî gai ze pechu tewheleu gai bei de lei. 3 Zai Jakobbe na Dinale dage pe lung ’nchut ti de lei; chi heleu'mpui je pa ngau ’nchâ di dege, renahuai ze pechu ka'mpau de lei. 4 Dadege Shekembe ne pe peu Hamorbe je ’mpau ze, Aipau pui je a nâu hangge lu gai lau, kacheu de lei. 5 Pe na heleu'mpui Dinale je Shekembe ne tewhebâ ’ndi de lei be Jakobbe seu di de lei, kane pe na ’mpeumi ramme hênam ’mbe pe gu kaurui reîtat ti rei de lei; chipauziegene penui wang mak tâne Jakobbe â pe kuâ ’nneu mak ze bam lei. 6 Zai Jakobbe je ’mpau ra Shekembe peu Hamorbe tat ti de lei. 7 Chipau rasam seu lu dege Jakobbe name hênam ’mbene wang de lei; chime bau ze penui lunggailak ze penui râta-desang di de lei. Jakobbe na heleu'mpui je kakeleube gene Israel zat ge kemiebe tâ pa tewgai'ndibe ziegeneu. Chigumbe â tewgairabe sie mak daseu. 8 Kane penui je Hamorbe ne ’mpau ze, A na Shekembe pe lung gene ning na ’mpuimi je lunei de lei, pechu a na nâu hang kai be lau. 9 Anui dage henâu hegai le lau, ningnui na ’mpuimi ramme je anui je pei lau, zai anui na ’mpuimi ramme je ningnui hangge lu le lau. 10 Dezai anui dage ningnui lung herua gu de lei, zai heram ze ningnui hangge lat kai bu lei; chige lung ze heli-hedet zai chige ningnui heu hang ngau le lau, ze kacheu de lei. 11 Zai Shekembe ne du Dinale peu benai pe sikina ’mpeumi ramme je, Ningnui mikngau ge a peireige hesuiyibe I ngau ra pei lau, zai ningnui rang leine I tewpui gai bu lei. 12 Henaumî benai kela misongga ze a dage kie lau, dezai ningnui rangbe luigum ze I pei gu lei, sede chi heleu'mpui je a nâu hangge pei lau, kacheu de lei. 13 Penui kiduî'mpui Dinale je tewhebâ-’ndibe ziegene Jakobbe name ne Shekembe benai pe peu Hamorbe je ’nna ha ze samkak dai bei de lei. 14 Penui ne chime je, Anui â aigumbe tâ tewchi lak lei; rum-getenmakbe kau dage anui kiduî'mpui je pei gai zai â anui je tewheleube chang gu daseu. 15 Aipau ’ndeu ge runne anui ningchu hezua gai le dui lei, chize â nang du anui gum chang ra, zai ningnui ruage ’mpeumi leine rum-geten kam ra lei. 16 Chidezai anui na ’mpuimi ramme je ningnui dage pei gai gu, zai ningnui na ’mpuimi ramme je anui nâu hangge lu gu lei, zai ningnui dage anui lung herua gu, zai zat kat chang gu lei. 17 Kane ningnui ne anui kuâ ’ngking mak, zai rum-geten mak chai â ’mpuimi je anui ne lutat ’ndu, zai anui â tatrimna du lei, ze cheu bei de lei. 18 Penui sam seu lu Hamorbe na Shekembe benai Hamorbe penai suiyi de lei. 19 Zai rehangpeu ze chipau tâtew ra hangge gesurutbe tew tâ di de lei, Jakobbe na heleu'mpui je pa ka'nchâbe ziegeneu; pa â pe kiduîme ruage hengeu peilangbe kau de lei. 20 Dadege Hamorbe benai pe na Shekembe namdi keriekemui ’mbe pat lu penai gu namdi ge bamme je rang gai ze, 21 Aime â anui nguaka'ngkaime bau lei; peize anui dage lung ze heli-hedet ze bam zu lau; ni penui hangge heram â di-desang la daseu; penui name je anui henâu hang lu kei, zai anui na ’mpuimi ramme je penui hang pei kei lei. 22 Anui ruage ngualung ze bam ra zai zat kat chang ra aipau ’mpui ge runne penui kahezua lei, chize â penui rum-kageten gum ze anui ruage ’mpeumi leine rum-geten ra lei. 23 Penui gu getumdung, penui heurâ zai penui gu kaurui ramme leine anui gu chang gu de mak semei? Penui je hezua gai be kei lei, dezai anui ruage penui ngualung ze bam du de lei, kacheu de lei. 24 Zai namdi keriekemui ge zuapatme leine Hamorbe benai pe na Shekembe kuâ pheu gai de lei, zai pe gu namdi keriekemui ge zuapatme ’mpeumi leine rum-geten gai de lei. 25 Pakechumbe mai ge penui jam teu-telai ze bambe ting ge Jakobbe na hangna Simeonbe benai Lebibe Dinale sipeu hangna penai gu hiazutkie tei lu reine ze wang de lei, zai ’mpeumi leine je tewchat kam ’ndi de lei. 26 Hamorbe benai pe na Shekembe je penai ne hiazutkiene tewchat lu, zai Shekembe ki gene Dinale je lupat lu tat ti de lei. 27 Zai gîchat'ndibe kechaipum ramme peireige Jakobbe name wang lu namdi kagechîm de lei, penui kinapui je tewkesu'ndibe ziegeneu. 28 Penui gu kaurui ramme, getumdung ramme, hekunmerângne ramme, zai namdi ge benai heluzam ge bambe leine penui ne tei ’ndi de lei. 29 Zai penui heu leine, penui name hename leine, zai penui nâu ramme leine je penui ne sutkam lu, zai heki lungge bambe merua leine du sutkam ’ndi de lei. 30 Chidadege Jakobbe ne Simeonbe benai Lebibe je, Kanaanme benai Perizme heram ’ndeiname achu ngaugailak ra ningnai ne achu tewgai'ndibe ziegene a peireige ningnai ne kahereube teiwang gai de lei; a gume â cham zai penui wangherua lu achu ’nggi dizai â I benai a kiduîme je â tew'ngga gai gu de lei, ze kacheu de lei. 31 Kane penai ne, Anai kinapui je pe pum zuateupui hangge pa ne tew gai ra semei? kacheu de lei. Jenesis Peruak 35. Pe peireige Raw Gaibe Sam Bethel ge Jakobbe je Hera ne ’Nnamgaibe. 1 Jakobbe je Hera ne, Zuachu ze Bethel ’mbe hang zu lau, zai chige ’nnai gai lau, zai ning sipeu Esaube dagene nang pakbe ting ge ning dage liâbe Rapeu hangge herâtewbe-kaira tew gai lau, ze rang gai de lei. 2 Chidadege Jakobbe ne pe kiduîme benai pe dage nguabamme leine je, Ningnui dage hesangme rapeu ramme bambe leine tei'mbia kam ne zu lau, zai ningnui je tew'nchi lu, zai ningnui puâ helei le zu lau. 3 Dezai chu ze Bethel ’mbe hang zu kei lei, chidezai I a duânggabe luâ a kuâ kakpeu, zai I tatkaibe bâm leine ge achu nguabampeu Hera dage chige I herâtewbe bâm tew gai le ra hangge zeu, ze kacheu de lei. 4 Chidadege Jakobbe dage penui ne hesangme rapeu ramme penui dage bambe zai penui kuncheigua penui ka'nnibe ramme pei gai bei de lei. Zai chiramme ze Jakobbe ne Shekem taige bambe ’mpubang kangge bai gai ’ndi de lei. 5 Penui tebeîtew'nduâtatbe luage Hera dagene penui je tumgua ze bambe namdi ramme peireige kehingbe wangkeu gai de lei; chipauziegene Jakobbe name je penui gua'nchu mak te lei. 6 Zai Kanaanram lungge bambe Luz, chize Bethel ge Jakobbe wang de lei, pa benai pe dage bamme leine je ngua lu zeu. 7 Zai chige herâtewbe-kaira pa ne tew gai de lei, zai chipau bâm ji El-bethel ’ntak kai de lei; pe sipeu dagene pa pakbe ting ge chige Hera ne pechu liâbeibe ziegeneu. 8 Zai Rebekale guâ ka'ngguapui Deborale chai di de lei, zai Bethel ’ngkangge ’mpubangpî ge pechu bai gai de lei; chipauziegene chipau bâm ji â Allon-bakuth ze ku lei, chize Hapbe ’Mpubang. 9 Paddan-aram gene pa helatwang dai dege, Jakobbe je Hera ne liâ kadai de lei, zai pechu ’nnam gai bei de lei. 10 Zai Hera ne pechu, Ning ji Jakobbe lei, ning ji Jakobbe ze kû dai ra mak lei, kane Israelbe ze ning ji hang de lei, ze rang gai de lei. 11 Zai pechu Hera ne rang gai ze, I â Hera, reziechipeu lei; heluihing ze sa ze bam zu lau, heram zat kat benai heram zat misongga ze ning dagene pat gu lei, zai heguangme ramme ning dagene petchu gu lei. 12 Abrahambe benai Isaakbe je I peigai'ndibe ramme ze ningchu I pei gai gu lei, zai ningchu lungleime ning chaname hangge heram I pei gu lei, kacheu de lei. 13 Chidadege pechu ’mpau ze bambe bâm gene Hera â pe dagene chu di de lei. 14 Zai pechu ’mpaugaibe bâm ge Jakobbe ne tingchu sum teichu gai de lei, zai pa ne chige sakbe kela ruipat kai ze chige taudui ruî gai de lei. 15 Chidadege pechu Hera ne ’mpaugaibe bâm ji ze Jakobbe ne Bethel ze ’ntak kai de lei. 16 Chidadege Bethel gene penui tebeîtew'nduâtat dai di de lei, zai Euphrates wangchang ra kenak ge â bambe luage Rakelle ’nra'nsuachu di de lei, zai pa pa ’nna hungkadesang de lei. 17 Zai pa teukerie ran-desanggaibe luage puakahenapui ne pechu, Hing se lau, ning na hang peumi napoine lungkeu dai mui de lei, kacheu de lei. 18 Zai pa keringbe rimnagaibe luage pa chai di dadege pa ne pe ji hang Benoni ze ’ntak kai de lei, kane pe peu ne pe ji hang Benjamin ze ’ntak kai de lei. 19. Zai Rakelle â chai di de lei, zai pechu ze Ephrath, chize Bethlehem tatbe ’mpuî ge bai gai de lei. 20. Zai pe raw peireige Jakobbe ne tingchusum teichu gai de lei, chize chuna ting riâ chang ze bambe Rakelle gu heraw chusum de lei. 21. Israelbe tebeîtew'nduâtat dai di de lei, zai Edar, hekihube je teidabe giam ’mbe pe gu paîki liâm gai de lei. Pe peireige raw gaibe sam, Jakobbe name. 22. Chipau dei ge Israelbe bambe ting ge Reubenbe ne pe peu gu nausipui Bilhale dage tat ze jeî gai ’ndi de lei, zai chize Israelbe seu di de lei. Jakobbe name ’mpeumi hang 12 bam de lei. 23. Leale name ’mpeumi â Reubenbe, Simeonbe, Lebibe, Judabe, Issakarbe, zai Zebulunbe lei. 24. Rakelle na ’mpeumi ramme ze Josepbe benai Benjaminbe lei. 25. Rakelle guâ ka'ngguapui Bilhale na ’mpeumi ramme ze Danbe benai Naphtalibe lei. 26. Leale guâ ka'ngguapui Zilpale na ’mpeumi ramme ze Gadbe benai Asherbe lei. Aime bau ze Paddan-aram ge bambe ting ge Jakobbe name lungkeugaime bau de lei. Pe peireige raw gaibe sam, Isaakbe chaibe. 27. Zai Abrahambe benai Isaakbe bamgaibe bâm Mamre, makchai Kiriat-arba kacheube bâm, chize Hebron ge Jakobbe pe peu Isaakbe dage wang de lei. 28. Chunage Isaakbe tingkum â kum 180 di de lei. 29. Zai Isaakbe chîng ze beting chang di ze pechui lu sau gai di de lei, zai pa chai di de lei, zai pe paume ruage bai gai de lei, zai pe na hangna Esaube benai Jakobbe ne pechu bai gai de lei.